At least gua kalau beli apa-apa nggak langsung banyak. At least gue gak kukuruyuk. At least gue nggak pernah bilang pasangan temen gue itu lebih mantep. At least kalau merch minta duit banyak nggak komen mulu. At least kalau minta pijit nggak plus. At least jalan gue nggak pincang. At least kalau gua berak di celana nggak langsung syuting. At least gue nggak sering ke kosan cewek. At least gue kalau ada yang minta duit langsung gue tanda tanganin biar cair. At least gua nggak anjing. At least gua nggak pernah disepong bencong. At least gue nggak anjing nggak babi. At least gue nggak monyet babi. At least gue nggak tai. Nyemprot.